Ngomong-ngomong. Sangka. Sangka berapa huruf? 4. Sangka. Datar sangka. Sangka 4 huruf, nuduh. Sangka, nuduh sama. Sangka bukan rangka ini. Kalau rangka tengkorak. Rangka. Ya kalau macan ngaung. Iya, sangka itu nuduh. Gitu, gudang nanya orang. Gua sangka lu. Gua tuduh. Tuduh. Kampret. Apa? Kita kata tuduh mah. Kalau kiranya kuping kita nggak denger, jangan nanya orang. Itu mah perlawanannya. Bodoh, melawan kayak mau berantem kek. Tuh nomor 11 apa ini? 11 nih, 11. Tidak padam. Tidak padam.